Domi volas kontroli kio estas en la butiko en la butikisto la vendisto. Ok, do ĝi ĉiam vendas kelkajn fakte estas ses neoftajn kartojn. Tiu blua rubando signifas ke estas neofta karto kaj ĉi tiu ora signifas ke estas malofta, do estas eĉ pli neofta aŭ malofta karto. Ĉi tiu lasta ĉiam estas malofta, sed ĉi tiuj povas esti oftaj aŭ neoftaj. Okay. Kiun mi fakte volas? Krom kartoj, parenteze, estas ankaŭ relikvoj, sed tiuj estas tro multekostaj nun. Kaj pocioj, do jen mi havas tri pociingojn, kaj tio signifas, ke mi povas kunporti tri pocioj, kaj tiuj estas simple helpiloj, kiun oni povas uzi unu fojon. Kaj ĉi tio estas je rabato, do estas pli malmulte kosta ol kutima. Mi ankaŭ povas forigi karton el mia kartaro kontraŭ iom da mono. Do mi pensas, ke mi volas mi ne vere volas iun ajn. Ĉi tiu karto, ĉi tiu eble ja, sed dependas, ĉu mi havas jam elĉerpemaj ne do elĉerpi estas io kio povas okazi al kartoj per pro kiu ili ne plu revenas en la prenstakon post ludado. Ili simple estas forigitaj tute dum tiu batalo. Tio fakte okazas sufiĉe ofte por kartoj de ĉi tiu rolulo, la fervestulo kiun mi nun estas, sed mi ankoraŭ ne havas tiajn karton, do eble mi ne volas aĉeti tiun, ĉar ĝis mi havas tiajn kartojn, ĉi tiu estas karto kiun mi povas preni, sed kiu ankoraŭ ne povas fari ion ajn. Sed tio signifas, ke fakte mi ne vere volas ion ajn. Mi ja povas fari ĉi tiun, aĉeti ĉi tiun ekzemple, por ke tiuj funkcias bone, kune. Sed mi pensas, ke mi ne volas tion. Mi povas eble denove forigi karton, ĉar mi ne tre ŝatas la batojn aŭ la draŝon fakte. Do mi forigu unu baton kaj krom tio faras nenion. Parenteze, mi devas diri, ke mi ne estas tre lerta ludisto de ĉi tiu ludo. Oh, mi falas en flakon. Estas el ŝlima koto. Kaj mi penas eltiri min dum pluraj minutoj, kaj dum mi sentas tio devas esti dume aŭ io tia pardono, ankoraŭ restas kelkaj eraroj en la Esperanto, tial mi fakte ludas kiel eble plej nun, sed tiuj okazaĵoj ne okazas tiom ofte. Dume mi sentas, ke la koto ekvundas min, do mi sentas koton en la oreloj, koton en la nazo, koton ĉie. Do kiam mi atrimpas, mi rimarkas, ke iom da mia oro mankas. Kiam mi rerigardas al la flako, mi vidas, ke miaj moneroj kunvenis kun oro de malbonŝancaj aventuristoj en la flako, kiu verŝajne ankaŭ falis en ĝin. Do mi povas kontraŭ iom da vivo rehavi kaj mian oron kaj iom da la oro de aliaj aventuristoj, aŭ mi povas simple lasi mian oron. Sed mi pensas, ke ĉar mi rehavas vivon post tiu batalo, mi povas riski iomete la perdon de iom da vivo. Do mi volas havi tiun oron. Jen. Bone. Do nun mi povas elekti. Nun mi havas pli interesan elekton. Mi povas aŭ iri al ripozejo aŭ al elitbatalo. Nun la problemo estas, ke mi ne ankoraŭ ne estas tre forta laŭ mi. Do eble elito estas iom danĝera, kaj mi volas plibonigi karton. Do mi iras, do jen mi povas ripozi aŭ forĝi.
Do mi povas plibonigi iun karton, kion ili faras. Do jen oni povas vidi kion kio okazas se mi elektas tiun karton por plibonigi aŭ ĉi tiun aŭ tiun. Fakte mi pensas ke mi volas tiun, ĉar preni karton estas tre bona. Donas pli da ebloj dum vicoj por decidi ĉu oni volas bloki aŭ ataki kaj tiel. Ok, do denove estas normala batalo. Ĝi atakas jam sufiĉe multe. Mi pensas ke mi devas aldoni malforta por ke ĝi ataku malpli forte kaj defendi por ne preni tiom da damaĝo. Do jen. Kaj bonas ke ĝi restas malforta dum unu plia vico, sed fakte ĝi ne celas ataki ĝi, se do ne tre gravas. Do ĉar ĝi ne celas ataki, mi povas simple bati ĝin, kaj mi supozas ke mi povas uli tiun ne tre gravas, ĉar tiokaze iras al mia forĵetstako, kaj tiokaze ĝi ne faros damaĝon al mi. Do ĝi plifortigis ĝin sin. Kaj ĉu mi povas venki? Povas fari dudek du da damaĝo, jes. Ĉu ankaŭ tiu eble funkcius? Ok. Verŝajne ne, do mi devas ataki ĉi tie. Jen. Mi venkis. Kaj jen pocio, kiun mi jam priskribis antaŭe ĉi tiu, estas steroida pocio, pro kiu mi gajnas forton, do mi faros pli da damaĝo, sed nur dum tiu vico, ĉar poste mi perdas ĝin denove. Se mi volas ataki multege dum iu vico, mi povas uzi tiun pocion por fari pli da damaĝo, kaj denove mi havas karton. Do jen, estas denove ora rubando, do estas malofta karto, kaj estas potenco. Sed denove estas iu kiu helpas kiam karto estas elĉerpata, kaj tio ankoraŭ ne okazas en mia kartaro, de tio ne tre helpas. Ĉi tiu mi ne tre ŝatas, estas kvazaŭ ĉi tiu pocio, sed malpli forte, nur donas du da forto. Tio ne estas tre bona laŭ mi por elspezi tutan karton al tiu efiko. Do mi pensas ke mi ŝatas ĉi tiun. Estas dek damaĝo, kiu estas pli ol miaj batoj, kaj de tempo al tempo fari damaĝon kelkajn fojojn povas esti bona, kiam oni havas forton, ekzemple ambaŭ trafoj farus pli da damaĝo, ne nur unu. Okej, do tio estas problema, ke ili ĉiuj tuj volas ataki. Verŝajne mi prenos iom da damaĝo. Mi povas defendi du fojojn, sed se mi atakas du fojojn, mi povas fakte mortigi unu, kaj tio estas ŝparas min de per tio mi povas preni eĉ malpli da damaĝo. Sed mi forgesis ke ĝi havas tiun trajton, tiun kapablon buliĝo. Kiam ĝi prenas atakan damaĝon, buliĝas kaj gajnas iom da ŝirmo. Nur okazas unu fojon dum la damaĝo, do nun ne plu okazos, sed ja signifas ke mi ne povas mortigi ĝin per nur bato. Do mi povas gajni ŝirmon du fojojn, kaj tio estas pensas ke tio estas la plej bona elekto. Mi ne certas fakte. Do mi aprenos iom da damaĝo, dek kvar, do mi havos fin de kvin, ĉu ne? Jes. Okej, do ĉu okej, mi povas aldoni du da malforta al ĉi tiu, por ke ĝi faru malpli da damaĝo, kaj mi povas aŭ no, fakte mi povas mortigi tiun, ĉar nur havas tri da ŝirmo, kaj nun nenio atakas min dum ĉi tiu vico, kaj poste mi povas mortigi ĉi tiun. Ili ja kreskas, kaj tio signifas ke ili gajnas forton,
povas fari, mi povas... Estas dudek entute. Estas tro. Ok, mi mortigu ĉi tiun. Kaj mi... defendu du fojojn. Por preni nur unu damaĝon ĉivice. Espereble venon vice mi povas mortigi. Tiun. Ok. Dudek... Ne sufiĉas. Ok. Mi forigu ĝian... Uligion, kai defendo simple. Meno vi prenos uno della magia, sed ne estas tremonte. Do mi estas fakte, kiel mi jam diris, suffice mallerta ia citiu batal, citiu ludo, sed mi ja farigis iom pli lerte, lerta post specti, kion faras citiu. Ah, esas sama, sed pri lertezza ansata forto, kai lertezza don, pli altigas la shirmon kion mi gainas de carto. Mi spectis quelcaen videoin de iu spertulo pri tiu ludo, cae tio helpis al mi. Cae ecde tio mi iam venkis multe pli ofte ol antaŭe. Ok, do mi iam diris ke mi ne tre ŝatas koleron. Koleron, sed ankaŭ la karton, kolero. Ĉi tiu nu povas esti interesse, sed oni devas jam havi bonan attacco carton aŭ potenc carton kiun oni volas kopii. Sed fakte ĉi tiu estas tre bona, ĉar oni povas nu tre ofte malamiko celas ataki kaj mi ganas tri da forto, kaj tio signifas ke mi mem faros pli da damaĝo dum la tuta la cetero de ĉi tiu batalo. Do tio estas tre bona. Ok, do tiu vojo estas sama al tiu vojo. Kai se mi iras tien, mi ancora povas elekti iri tien, do tio estas pli bona. Kai tio estas trezoro, fakte. Kai en ĝi troviĝas oron, kai relikvo, do finfine mi havas alian relikvon, ĉar mi ancora ne batalis kontraŭ elito, mi ancora ne trovis duan. Oni povas en kelkaj ludadoj trovi multege da relikvoj, sed ĝis nune mi ne trovis multajn ĉi tie, ĉifoje. Sed jen toxa ovo, kiam ein mi aldonas kapablan karton al mia kartaro, ĝi estas pli bonigata. Automate. Do ekzemple, se mi aldonus defendo, tio ne eblas, ĉar tio estas nur komenca karto, sed se mi anstataŭas tuj aldonus defendo plus, kaj ĝi estus pli bona. Do tion mi certe volas, kaj mi daŭrigu. Ok, mi pensas ke mi volas iri tien por forgi denove, pli bonigi karton, kai havi pli da elektoj poste. Do, kion mi volas bonigi? Verŝajne tiun, ĉar forto... tio jam estas... tiam nun estas la nura maniero per kiu mi povas fortigi dum batalo, kai tion oni bezonas dum longaj bataloj kontra elitoj kai estroj. Kai... tion do mi volas do ke tio estu kiel eble plej forta, do nun ĝi donos kvar la forto anstataŭ tri.